Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam bahagia, saudaraku semua. Di kesempatan ini saya akan bagikan tip bagaimana cara pemijatan orang yang lagi sakit pilek atau batuk pilek ya. Yang kemarin sudah kita bagikan, yang kita pijit itu bagian tangan, telapak tangan ya. Kali ini akan saya bagikan bagaimana pemijatan untuk bagian telapak kaki. Ada 3 titik untuk pemijatan di telapak kaki ya. Yang pertama di bagian ini ya. Untuk yang kedua itu di bagian sebelah sini. Ini saya tunjukkan. Dan yang ketiga di area sini. Baik, kita fokus ke yang pertama dulu ini. Untuk yang ini, bagian sini nih, kita tekan pelan-pelan, lalu kita rasakan di situ yang terasa sakit lah. Itu kita pijit kurang lebih sama 3 detik atau 3 ketukan. Baik, selanjutnya ini kita ulang-ulang terus ini sampai terasa ini agak sakitnya reda daerah sini nih. Biasanya kalau kena batuk pilek itu di sini sakit kalau dipijat ya. Nah, daerah sini nih. Saya kasih contoh. Nah, begini. 1, 2, 3. Ini titik yang pertama. Untuk titik yang 2, nah, di area sini ya. Dari sini bisa diperhatikan. Sama. Nah, kita pijat. Ini bisa kita lakukan sendiri kok. Nah, sama begini. Sampai terasa sakitnya di sini itu berkurang. Nah, untuk yang ketiga di area sini ya. Sini. Nah, ini. Kita rasakan juga ini waktu pemijitan ini. Yang area sakit, nah ini dia. Ketemu di area sini. Ini modenya segitiga ya, sini, arah sini, sini, arah sini. Ini. Nah, ini bisa kita lakukan sendiri, juga bisa diminta tolong orang lain ini pemijatan ini. Dan bisa kita lakukan di waktu-waktu yang longgar. Nah, ini. Mudah-mudahan dengan tata cara pemijatan untuk batuk pilek ini bisa meredakan sakit saudaraku semua, dan mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah dan yang diberi kesehatan selalu prima dan bisa beraktivitas seperti biasanya, tentunya bisa bermanfaat buat orang lain. Dari saya sekian dulu. Besok kita berikan beberapa tip lagi pemijatan untuk penyakit yang lain. Sampai jumpa di pertemuan selanjutnya. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.